Kaunon. So ayan guys, mga untag okra guys. Kauntag okra guys, kilaw tag okra. Fresh na fresh. Oh. Napanas punuan guys. Ato ning kaunon guys. No ha. Watch and learn. Sana to. Ini guys. Oh, dera. Kita na guys. Muni sa okra. Kuning kaunon. Kauntag okra. Ini guys, samis. Wala ni ko na guys kay gahi. Okay, kauban sa likod guys, hagbas. Wala na.